Gaya so megang kamera. Makanya. Kemarin megang telur aja pecah mulu. Waduh. Lu tuh, gua lagi ngatur si Matsol. Lu sebelah sini kalau mau nih. Jadi enak dilihatnya dari sudut yang ini juga. Berarti bener gua ngomongnya. Apaan sih? Kayak Kang Beca. Wah. Waduh. Lana mana? Dari toilet gua tadi lupa pakai celananya. Gugusan hari-hari indah bersamamu Kamelia, bangkitkan kembali, mengajakku ke sana. Du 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 du, oh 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 oh, du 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 du, oh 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 oh. Kawan coba apa katanya? Ih, blocking dong. Yang bener. Geser dikit. Waduh. Ntar waktu ntar gua zoom muka lu blur, kagak enak kan? Blur emang orang Arab. Blur apa kabar? Waduh. Sal. Lagi di situ Mas Ari? Iya. Pak, muka saya kelihatan nggak? Kagak makanya. Yang bener dong. Ini udah bener nih. Nah. Tuh. Ah. Mak, atau untuk TV, Mak. Tuh gitu, bagus. Gimana make up? Lu diem-diem dulu, jangan bergerak, banyak bergerak. Susah banget sih dibilangin. Mana? Diem. Ah. Itu udah kelihatan nggak? Nah, makin nggak kelihatan tuh. Kelihatan ya? Ah, bentar. Ah, kelihatan. Iya, Lu iya. ada juga. Palanya ada gedein dikit, kakinya kecilin kayak burung walet. Hah? Nah. Kok lain? Muka lu lain di sini. Lain nih. Lain. Cakepan di situ ya? Cakepan di sini. Waduh. Gimana make up-nya Mas Ari? Tar dulu. Ah, tuh. Kelihatan semuanya ya? Dah, coba. Deh. Lu mundur dikit, mundur. Terus. Terus gimana? Mentok, nggak bisa. Ah, ya usaha dong. Nah, oke tuh, cakep tuh begitu. Nah, nanti lu kalau mau masuk TV kayak begitu. Tahu nggak yang begini? Oh, siapa ya? Gue lupa. Nah. Yang kita. Iya. Mantap banget cimeng buntutnya. Ipan Bahdim gitu. Gitu. Kira-kira saya pantas ya jadi seorang. Enggak sih, gue sebenarnya cuma ngambil lihat belakangnya doang tuh komputer. Ya, apaan sih lu kerja begitu-gitu aja. Waduh, ini jangan ngalingin saya, awas. Gil. Woi. Pegang. Jangan ngalingin Matsol. Ya. Lu, aduh, tak dulu dong blocking yang bener dong. Ya, nambah lighting lagi gelap deh. Hei. Nggak kelihatan. Apa sih? Blocking. Lu tahu nggak zoom in, zoom out? Ya. Jangan sampai yang namanya. Makanya gue disuruh pegang ini. Lu kagak tahu megang. Hei. Apa? Lu megangnya aja udah kayak Kang Beca, Nih. nggak ada penumpang. Lu nggak bisa sih lu. Aduh, ribet sih. Lagu-laguan. Masa jangan percaya so megang kamera. Makanya. Kemarin megang telur aja pecah mulu. Waduh. Lu tuh, gua lagi ngatur si Matsol. Lu sebelah sini kalau mau nih. Jadi enak dilihatnya dari sudut yang ini juga. Berarti bener gua ngomongnya. Apaan sih? Kayak Kang Beca. Wah. Waduh. Lana mana? Dari toilet gua tadi lupa pakai celananya. Ya, si mangga aja nih. Bagus di kantor ya. Untungnya celana panjangnya. Iya. Celana pendek yang kebawa. Coba celana panjang sama celana pendek nggak kebawa, gayung yang kebawa. Gayung. Nutupinnya bingung. Mana? Ya kan? Waduh, ini gayung buat mayat nih. Gayung batok. Lagi gue sebel kemari tuh. Ini produser makin Ya. garada etoaknya. Ya udah laping musibah deh. Aduh. Rasi gak gitu so. Nesian kan gak sih gua nggak nak esi. Sama Iria. Ya. Ya. Lu ngomong apa sih? Kita ngomong bahasa di labik-labik. Ari sama gue duluan beda cuma 3 hari. Ari udah boleh megang kamera. Nah, itu tumen-tumenan megang kamera. Gue rasa bukan disuruh produser tuh, keinginan dia. Songong nih. Ya Gak bisa, Sol. Gua tuh yang lebih lama calon reporter. Gue suruh megang mic aja belum pernah. Ya. Ngetik lagi. Lu nggak tahu siapa Mas Ragil di sini ya? Jangan sampai diceritain, so. Iya. Ya kan? Kemarin ya, Ah, ya tahu kan kemarin kenapa berubah ya? Iya. Waduh. Jangan artis yang masih hidup, yang udah meninggal dong diceritain. Masih hidup loh. Enggak, yang udah meninggal yang lo ceritain. Tahu. Alda yang gue wawancarain. Iya, bener, yang bener. masalah ginian, lo tahu kan? Ah, yang kancing bajunya copot. Oh iya, benar-benar. Anda ganti sama kolak biji salak. Itu dia. Pada nggak tahu orang kantor sini. Gue mah silent aja. Saya mah tahu siapa Mas Ragil. Bukti-bukti di rumahnya masih ada. Apa saya bongkar nih? Wah, jangan lah. Tikus sudah ngebongkar, nggak usah lu. Aduh, ya udah kalau emang Makanya gue nggak jelas nih kantor nih lebih memilih presiden, barusan aja ngomong presiden Bapak Susilo Bambang Yudhoyono. Ngomong apa tadi? Ngomong the right man on the right place. Itu jelas. Artinya apa tuh? Hah? Drag. Jangan nanya gua, kan yang ngomong Pak SBY. Lu tanya Pak SBY. Kali gitu yang namanya seorang reporter Iya. bisa menerjemahkan arti sebuah bahasa dari presiden kita. Pokoknya bahasa presiden, bahasa menteri, bahasa pejabat, sampai bahasa orang kampung pun gua ngerti. Ngerti ya? Iya. Hebat. Lu tau Pantesan, nggak? eh. Kata Pak SBY juga kan, pada saat kita menempatkan seseorang pada bidangnya, itu bidangnya udah dikuasain. Nah, Ari kan ya boro-boro megang kamera, lu tahu sendiri lah. Biasa juga pegang kacang sukro. Nggak, mana pakai celana pendek. Celana pendek mau ngapain? Lu masih pantas pakai celana pendek. Obe. Obe rapi. Chief lagi. Ya, mendingan nyari udang begitu di empang. Pokoknya kalau Ari kesini, udahlah kita bilangnya, Ri, Ri. Jangan mentang-mentang lu megang kamera, terus besok lu minta naik gaji. Bener. Iya kan? Saya mendingan saya liatin aja, takutnya dia ngapa-ngapa di kamar mandi. Oh iya. Iya kan? Jangan sampai dia pakai celana orang lain. Oh, untuk pulang ngurus potong badannya. Bener. Gue nyelesain tugas dulu. Riri. Neng, ceritanya bisa jadi pengantin, Jeng. Ya, aku tuh udah lama banget. Cin, ambilin itu dong. Baru pelaksanaan. Bedarang. Otak! Sini. Nih, lo kerja bener dong. Ini bukan itu. Sudah mabuk minuman, ditambah mabuk judi. Jeng, udah berapa bulan pacarannya, Jeng? Aku tuh udah lama banget, udah hampir 1,5 tahun. Pelet ya? Enggak. Alah, baju-baju kali. Perempuan yang nyatain kalau zaman Udah di DP ya? sekarang. Udah di DP. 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 Apaan tuh? Aku bukan motor. Otak, ih, itu kan Aktif dong, aktif. Gitu. Gue tuh rugi deh bayar lu. Apaan sih? Bukan itu, Otak. Apa sih? Otak. Itu bebeknya jangan sampai misah ya. Ininya cincinnya taruh di bebeknya, ntar cerai. Oh gitu sih naruhnya asal. Aduh, Otet, baju kuning-kuning ya, Otet. Harus kompak dong, kan setapak. Selalu tampil kompak. Eh, cepetan. Ambil yang itu sekarang. Itu, yang itu. Kok dia nggak di make upin juga sih, Mbak? Biarin. Macong. Mbak De, Song. Lihat Mas Ari gak? Enggak, aku nggak lihat. Song, Song, Song. Mau nggak Song bantuin seserahan, Song? Waduh, udah apaan nih? Coba-coba. Ah, Wah, nggak apa-apa, biar wangi. Neng siapa neng? Kang makeup mayat deh. Pakai nanya lagi akikah saya. Nah, ini mayat nih. Aduh. Kenalin. Siapa? Otet Ciripa. Otet Ciripa. Ya. Ciri-ciri mukanya kayak kelapa. Oh, iya. Otet Ciripa. Song, Ya, mau bantuin seserahan kan? serahan apaan eh? Seserahan. Siapa yang jadi pengantin siapa? Oh, jadi pengantin. Wah, sih mau banget ya kalau buat Ya, masalah Sol, ya. pengantin ya, ya. Iya. Wah, pas banget nih. Pokoknya pastiin aja itu udah siap semuanya ya, Sol ya. Iya. Waduh. Ini jendolannya di belakang di depan nih? Di belakang. Depan aja, depan, depan. Depan. Depan gimana bawa ntar? Udah, depan aja. Belakang aja. Iya, itu cakep. Udah kayak keraton lu, Ye. Sehat ya? Iya. Jadi ntar saya nganterin Mbak Ade. Iya. Nganterin ke tempat besan. Iya. Kira-kira Ada kok pengantin prianya di sini. siapa? Mas Ragil. Mas Ragil. Iya. Waduh, udah siap belum? Ah, pokoknya Mas Ragil tuh munafik. Sebetulnya dia tuh suka banget sama aku, Sol. Aku yang siapin pesta pernikahannya. Karena aku tahu ya, aku yang biayain semuanya. Karena aku tahu gaji aku lebih gede. Jangan di pojok aja ntar orang celak belek. Sini. Udah dibilang. Sini, sini. Ya. Nah, terus gimana? Masalah Mas Ragil? Iya, aku yang biayain semuanya. Pokoknya udah siap, Mas Ragil tinggal ganti baju doang, Sol. Kamu ngapain ngeliatin bebek? Lu suka bebek ya? Orang tua gimana orang tua? Orang tua. Udah, ya aku udah ada di atas. Masalah penghulu gitu? Ada. Di mana? Udah siap di atas juga. Waduh. Mungkin Mas Ragil nih kali ini, Mbak. Kenapa? Yang belum siap. Udah, kita tinggal ke sana aja. Maksudnya tinggal ganti baju. Pokoknya ini semuanya siapin aja. Berarti Yang penting harus beres. Mas Ragil siap ya? Ngelamar sama Mbak Ade ya? Padahal kan dia gajinya kecil. Cincinnya lihat, Sob. Mana? Cocok. Waduh, cincinnya kayak kulit pete. Waduh. Ya udah ntar saya anterin deh, saya bantuin ya, anterin Bantuin ya, Sol, ya. Pokoknya itu. Tolong asisten, tan, aku mau jatuh. Waduh. Besok-besok kalau lagi kerja make up jangan bawa kuntilanak sumur ya. Tahu nggak, Sol? Ya. Copot lagi. Aku tuh nyewa prias-prias lebay ini mahal banget, tau Mahal nggak? banget. Aduh, berapa duit yang ini nih? Dua. Lebay ini 5 juta satu. 3 juta. Ini 5 juta. Wah, ini ibarat kalau ke pasar nih. Ada mangsa tuh, Cin. Duh, udah mangsa. Nih mangsa nih, mangsa dua nih, mangsa nih dua laki bini mangsa. Aduh. Waduh, Mas, mau kenangan juga? Sini. Satu lagi muat. Gua mau ngapain, Sol ya? Ya, mau Cari dia kali ya? Nih, dari Loh, tadi udah nunggu. amit-amit ya. Udah gak usah malu-malu. Tadi lu bilang-bilang gue. Saya mau jual nih masih spesial segel. Ciri, Masih disegel? Iya. Baterai bagus. Baterai bagus. Baterai ori. Ori. Lampunya layar datar. Us, lampu layar datar. Iya. Terus? 3 pintu. Pintu 2. Lu mau jual apaan sih sebenarnya? Tahu nih kulkas apaan sih nih? Ya. Nah, dia ini. Coba kenalan dulu. Enggak, gua enggak berani. Sedikit aja, Enggak berani. pegangan tangan. Sedikit saja. Gua udah merinding beneran. Manggilnya apa nih enaknya nih? Dari, yang ini harganya murah kok. Jadi Pak. Yang ini harganya Aduh. murah. Jadi Pak. Masya Allah. Aduh, muka keringetan kamu. mukanya. Mukanya basah kayak bakwan sore ya. Nama kamu siapa? Nama kamu? Otet. Waduh. Ciripa. Oh, Ciripa, Otet, Ciripa, Makaci. Iya, udah lama. Udah lama. Ih, ada kecoanya. Gile. Rambut Ya udah, pokoknya besar banget ini. Saya minta Neng Otet, saya minta teman saya ini tolong di make up yang bagus. Sebagus mungkin ya. Kamu hidungnya lancip sering diraut ya?